Hello guys, tuni hin keiho khosunga pa na, haosa Tangsam pa na, Tangpa Khotol kivaihopna ama in hi tuni hin dalai kasung un dinga le finishing toh kaga kop peh u hin. Akun cheng ngailutna jal a hung kun khom cheng ho kahiuve. Ma lamkaina hi umin, min lamkaina a kakun uva. Tua hi khatvei dinga kajo di di u vang hitai. Na ve khom te het jing na dinga chi memory a dinga hin kikoipi hi. Chi in neipa. Chi in neipa hi ma. Oh. Acha. Nasa mo mo ma hi. U Lhing hi ana mu kha jong um diu katahsan in, hijeh chun viewers, subscriber ho jong hijeh chun Nagaland lang jong tampi um uvin, Molvom lah ho jong ma hi. I u nu hi, i u nu, i madam nu hi, ama hi, tute in a hi tuni nikho a ngailutna neitah a hung kon a ta hi. Pa um a um hi nge. Abana atoh khompi pa hi kit na hi le, mamuli hi pu hi, KCK chairman pu hi. As a president a tua hi. KCK chairman pu lai tah hi o. Langa pa ko hi kit na hi le, oi, keu do in ma ho na sa thao che che jeng a. Ama ho, sir pa ko hi kit na hi le. Tua hi, Khotol a dinga hi. Secretary village secretary pu, haosa secretary pu hi o. Eiho pao a sei a le, tuni natoh nau chu jingkah a pat na chi hi. Okay. Ole. Ahoi mo mo thanop me chi finishing. Chi chunga hi coat ni chi nalai ding hin, chi coat khat, first coat kachai u hin. Room khat chu khatvei first coat kachai u hin. Zogam Sihpi lamkaina a kaga bol uva finishing kachai u hin. Kachai chai uva tua achung lang a veu te guys, tua hi toh di tam nalai painting. Putty nu ding painting, chua jong ceiling jong kichai lou lai painting, a middle a ho chi nalai ding hi. Ole, ole, phei, phei, phei. Ana ve hon avom jet ding na, dul jet ding. Ti ana ve chu chi room khat ahin. Ting la le. Ba na ve khom tin chin chi lai hi, lai hi tua finishing bol lou lai, dalai vang khatvei ding kachai un. Ana ve khom tin te. Jong hi ceiling bit jong hi kichai jet lou lai hin toh di vang ba ki tam o. Jong le viewers ho. Ina toh na ho, thilbol na ho, Zogam Sihpi thilbol na ho. Kei head mistri khat hina jal a, ka thilbol na ho, ka hung sah hi ong. Gel dan, pom dan, ngai dan, ka thim khon te ong. Chunga tuni mama chu ka chai pai hi ong. Tuna ve khom peh kit u tin. Chi veranda. Down le na le ning ong. Ajon lam tin le bu bang ong kan bol diu ho. Mukbang ong to lo bu bang kan bol diu ho. Sa bu bang. Athao a kise tu diu hi. Nasat dan ho ga ve jeng u ti. Loi ho nasat dan hi. Hiche hi masala toh akal kit na hi leveling sem na ding, finishing kai na ding a kan sem diu hi o. Bat bana um hin dalai ka sin nau chu content video chu ana kisem man tapon hijongle ini gel thim un lang. Khatvei hin vetsah phat kit ing hiche veranda lai don se hin. In jong alen lheh jengin. Paint hung chai lou lai, hi jong pat. Tua hi last painting hung ding hiche. First room na. Le na len jeng hi 20 by 20 hi room jong. Room khat hi 20 by 20. Khat pa khu le 30 by 15, 30 by 15 hin khat pa khu. Chun. Te na ve phot te. Chi finishing kibol na. Finishing tua hi coat ni chi nalai ding hi, first coat kijou bep hin chi hung hul jep le chi jou ti ngal khat ve hi. Hung got jep ting for second coat hung chi kit nalai hi, floor hi. Kipa um e, viewers ho. Ka bu neh nau, ka an neh na ho jong kahin update ding ahin, ana ve khom te kithokhom. Sopi laijun khat hina jal a kithokhom jing diu ahin, keihon jong tuni nikho hi, sopi pau kithopina a, ka ga hu u ahin, tuni nikho hi. Banga chu nanghon jong kei channel hi ana view ana mu jousen jong lungsetna, like subscribe bol nailou um leu neina bol diuvin jong kahung taove, tin le ka an neh na ho jong na vet khom diuvin, ti me chan chun khatvei dingin, nanga mai tin tin hilai finishing kahin bol pen kahin mo. Ong. Aphe lamkai pu. Tuni chu nalung lhai nai natoh chu. Oh, le, le, phai. Hung kei tung khat ve. Na sumai me long kimu nom ji a. Oh, le, le, phai. Ju gamseh tuin tai color hal di. Ga ve u te, ga ve u te. Oh, viewers ho na ve u te na. Hiche color in, black color ahin cement a na. Finishing dinga kihal ahin. Mol a kipei thei hi na. Machine in jong kipei ji na hin le khut na ipei le khat na khat a. Aham ho, apu set set mo khut na kimei hi hin na. Khat khat na khat chu, mai ta color in mix ahi thei a kipa ya chu. Khut na kibol hi. Oh. Kin ga chu, kei chu le, it's me Jogamseh ti. Ne tu hi na. Kipa me. Kan ti, oh. Tha, tha. Hello guys, tua hi coloring tua mix kibol chu, jo a chu khut na kibol hin na. Milai kibol tua hi, thing angai kit tan na. Ave, okay, okay. Hi machine jong ave, hi mo ke, thing tang ngai te. Dinga na. Koi tabang machine kichoh jou lou ten, mix bolna dinga, tabang thing. Gu um jong le thei tu ong. Chana ve khom a tin tu le. Nai hi vel khat ve hung le so. Ni ve na ti, ni ve na. Okay, chi ga ve u te chi. Mix ai kya dul le na vom le yeng le na. Ta hai na cho dia. Me po cho a na. Si yo po. Wo sa si yo po. Mai mix the ma the me. Gamseh tui. Ole. Guys, pong ga ve so langa pong. Sai pa. I mix chai te ma. Sa mo mo. Teng na teng na so, ta na la ho. Tang ha, tang ha. Nei pa. Nei pa. Very nice. Hung ve kit o. Ka ve sa kit o na. Sa mong mong te color hung sa. Chan. Pai mong mong tai na, guys. Dul jeng a vom let jeng tai na. Nang let jeng. Nang let jeng ta happy. Ni tute ina thupi a chin he. Ban jal a sa ga kine lai ta he. Ve jong guys. Ban ban na ve, okay, tua hai bar item chi lai hi. Tuje, tuje. Camera ai la em. Uye. Sa jong ne nge. Sa jong ne nge ne chai lon. Da. Bu jong tam va lon. No comments. Bye bye. Like, comment, ti thei masa chu. Common sense thei. Samu nang channel chu ipi ham? Mau Samuel L Lun. Ghost Hunter pa he mau. Al hu hu pa he. Dokhonal. Wow, he Manipur lang ho hung kijampi he thuvoi lai ta. Hi, KCK leader. A houbung chu kiti pu. Ma he finishing leader pu. Hello guys. Sopi u le nao lai jong khat jal a kithokhom chu hatna ahi ti pa na, unity is strength ti pa chu kimangcha ahin, hijeh chun nangho jong, nangho vei jong kei kahin jou pon, tabang khat hijeh chun nei kithopi jing lang, like, subscribe, share bol nailou lai hon lungset in bolpeh uvo. Tuni a dingin chan chun nangam ahi, khat vei ahi chu. Hello guys, ana ve tau to. Joga te ho, video chu na chai chan chu na ve utin, tua finishing hung kikaina chu ni tan. Finishing ni kichai tan. Hai, he jeng a dul jeng a vom re jeng a na. Tua hi putty primer, wall putty, tua ding baki bang khai tam lheh jeng nalai bou ve. Pi le color chu ave ta in floor finishing ga kibol dan chu. Lang han room khat in. Lai hi 30 by 20 in chilai jong. Lang tutu ahi. Sa e. Cement khat cha coloring kipe in cha hoi na na. Tua hi basic in no thing no lang ding lai o. Zogam Sihpi tangpa hung kichetna skill hin bol ahitai. Acha, acha, acha. Tang hai veranda. Na, the jeng bou ve na. Veranda hung chu ga ve nom nom ni na. Lai step bang hin ni langa chi hin. Kot kha hong na ga ve diu hi jo tin le pin kibol ding nal lhai jeng di hi guys na ve jing to. Chai chan lok hin kibol de hin. Na lung lhai nam. Comment section a nin sei thei, kot kha jong koi tabang RCC, hitabang in a dei an um va hi jong le. Sem thei hi ong ho hi. Painting hun bol teng lhai jeng de a dul jeng de hi. Khat lang pa min dul ga ve kit u te. Tonsot na pang de tai chai. Comment section a koi tabang toh le tham nei ding. Agam gam a um a hi jong le kihetto mat thei u hi. Comment in sei un lang. Hoteng putty painting hung che ding. Teng le hung tip top gam di tai o. Kha dei dinga finishing in floor in ga sem ho chu kahin vetsah hin. Chan chu nanga mai tau te. Ana ve ho jouse chunga kipa thu kasei in. Koi tabang Zogam Sihpi support bol nailou um le lungset na support nahin bol cheh diuvin. Kahung tauve, kipa e. Jai Hind, Zogam Situi Channel.